Má ég segja þér svolítið? Rúðurnar í húsinu okkar titra. Við erum alltaf svo hrædd við sprengjur á morgnana. Ég get ekki einu sinni fara út að kaupa nammi. Því pabbi svo hræddur. Ég hef fengið nóg á þessu stríði. Einu sinni var lífið fullkomið í Jemen. En svo kom stríð. Og vinir mínir voru drepnir. Og þegar ég opna Facebook sé ég að fleiri vinir mínir hafi verið drepnir. Ég hata Facebook. Og ég mun aldrei opna það aftur. Ég vil fá að sofa í friði og ég vil ekki heyri sprengjum og byssum. Og ég óska þess að Guð blessa okkur með friði og að það verði haldin hátíð fyrir börn þar sem eru engar sprengjur eða byssur. Ég vildi óska þess að það væri ekkert stríð í Jemen. Að rafmagnið kemja aftur og við hefðum vatn að drekka. Við viljum vera hamingjusum og borða þar til við erum södd. Ég á vinkonu sem ég lék mér oft við. Þá kvöld þegar við heyrðum í sprengjunni. Morguninn fór ég að leita vinkonu minni. Þá sá ég að sprengjan hafði lent á húsinu hennar. Hún fannst undir rústunum. Enginn trúði að hún var á lífi. En öll fjölskyldar hennar dó. Þetta stríð er ljótt. Ég sé aldrei önnur börn úti að leika lengur. Ekki einu sinni eitt barn. Þessi börn hafði drauma um að vera flugmenn, læknar og kennarar. En það dóu þegar ég tók hana og sprakk hún. Og ég slasaðist. Ég er fyrir fóreldra mínu og svo sprakk. Og það er fyrir fóreldra mínu. Og skiltum allt eftir hún. Ég fóru bara ekki leið. Það er skyld okkar að hlusta. Sendu SMS-ið Jemen í númerið 1900 og hjálpaðu börnum í Jemen. UNICEF fyrir öll börn.